Ini dandan lu rapi banget, mau kondangan lo. Biasa ke rumah Dela. Alah, jangan macem-macem, jangan bohong sama gua. Bukan kado lu mah, gua tahu sama si Dela kan. Makanya gua datang sore-sorean biar berbubar. Ah, gua lama lu kerjain dah. Ah, ya, namanya juga begitu dah. Ngapa? Mau mulu air gua mati. Hah? Lah, Belum bayar listrik lo. Enak aja kalau ngomong. Lah, airnya hidupin. Alah. Kenapa kamu kesakitan? Saya habis berduel dengan Volan, Tuan. Dan kamu kalah? Jawab! Saya peringatkan kamu. Saya tidak pernah menyuruh kamu untuk melawan Volan. Saya menyuruh kamu untuk mencuri. Tuan, perintah Tuan akan saya laksanakan. Tapi saya mohon, Tuan bersabar. Saya tidak perlu janji. Saya ingin bukti. Kamu harus mencuri nanti malam. Halo, Dek. Nah, ini dia nih badutnya nih. Halo. Bang Badut, gendong dong atau enggak nyanyi? Kita nyanyi aja yuk, bintang kecil. 1, 2, 3. Bintang kecil. Ah, paling si Jaun. Hah? Wah, gua cariin di depan kagak ada lo. Gua kan di belakang, rumah gua kan gede nih, kebun kembang gua pada mati. Gua kagak tahu. Di depan lo. Ini dandan lu rapi banget, mau kondangan lo. Biasa ke rumah Dela. Alah, jangan macem-macem, jangan bohong sama gua. Bukan kado lu mah, gua tahu sama si Dela kan. Makanya gua datang sore-sorean biar berbubar. Ah, gua lama lu kerjain dah. Ah, ya, namanya juga begitu dah. Ngapa? Mau mulu air gua mati. Hah? Lah, Belum bayar listrik lo. Enak aja kalau ngomong. Lah, airnya hidupin. Alah, emang bilang aja belum bayar listrik mah. Hah, dah, hah, dah, ah, dong, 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 dong. Masa Allah? Ya, basah semua dah gua dah. Ah, lu mah gimana sih? Basah ya, Ja? Maaf, Ja, nggak sengaja. Bener-bener, masa gua tega sama temen gua? Masa Allah? Elah. Apa jadi kalau gua? Ah. Jangan duduk di meja gue, ntar pecah kacanya. Ah, kagak punya aturan sih lu. Rino, Hah? Ngapain lu yang nganterin badutnya sih? Si Dede kemana? Tuh anak janji sama gue katanya mau bawain badut kemari, malah nyuruh orang buat nganterin badut. Tuh anak bener-bener kebangetan deh. Coba itu, Tante Dela nyari Dede di mana? Hah? Iya, mana dia? Tuh. Hah? Jadi yang jadi badutnya itu Bang Dede. Ya ampun, surprise banget. Surprise sih, Ren. Itu maksud Iren, Bang Boim. Dek, itu beneran lo? Iya, Tante. Tante nggak percaya. Ayo elap nih, Eh, make up-nya. jangan, jangan, jangan. Bagusan begini, Dek. Hehehe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh, siapa lagi tuh? Hah? Ye! Lu kemari? Iyalah, nama juga pengen ngebahagiain Irene. Ngapain? Dia mau ngasih kado. Tadinya gue dandan cakep banget, cuma dibasahin sama si Landung. Gue kagak nanya itu, lu ngapain kemari? Oh, mau ngasih kado buat si Irene. Ada dalam? Ada dalam. Nah, ya udah datengnya. Apa sih? Ngapain sih? Itu buat anak gue. Ya iya buat Irene biar dia bahagia. Yaudah sini. Suruh pulang. Hah? Balik, makan belum, minum belum, suruh balik bagaimana? Besok mau pulang. Ah. Ya, bagaimana sih? Ayo, cabut dulu ya. Yaudah sono. Papi, kayaknya gencar amat. Oh iya, ayo tahu nih, pasti papi make jurus PMDK. Apa tuh? Pendekatan mulu dapat kagak. Apa lagi sih, Pi? Mau kemana lu? Mau pulang. Ya udah gua ngikut. Iya. Udah yuk. Udah, ayo. Iya, bawel ah. Bang Bolan. Roy. Bang. Bang Bolan lagi baca buku komik apaan? Komik tebal ini. Gini, saya tuh mencari informasi yang saya cari. Cuman sampai sekarang ini buku yang saya cari itu belum tahu bentuk bukunya seperti apa. Oh, buku yang kemarin Bang Polan tanya sama teman seperguruannya Bang Polan ya? Iya, benar. Apa namanya? Gordon Book. Wah, makanan tuh enak banget. Bukan, itu Gordon Blue. Emang bedanya apa, Bang? Bedanya di blue dan book. Roy, sepertinya saya besok belum bisa latihan dulu untuk sementara ini. Hah? Ya. Emang nggak kenapa, Bang? Karena saya harus ketemu dengan teman seperguruan saya. Oh. Ya. Bang Polan? Hah? Bang Polan kesananya sama siapa? Sendiri. Oh gitu. Mau Roy anterin nggak? Boleh, boleh. Mau tukang ojek? Nggak bercanda. Iya. Roy kan nomor 1 muridnya Bang Polan. Mau nganterin kemana aja siap lah pokoknya mah. Hihi. Bener ya? Oke. Belakangan ini, Piranti kok kayak ngindarin gue ya? Ada apa ya? Coba gue telepon kali ya. Kok nggak diangkat sih? Coba telepon lagi deh. Diangkat. Assalamualaikum Miranti. Waalaikumsalam, ada apa Rif? Lagi sibuk ya? Aku ganggu nggak? Iya, Miranti lagi ngerjain tugas kampus. Udah dulu ya. Miranti makin jutek gini sih. Apa mungkin gue terlalu agresif ya? Dek. Iya, Tante. Lu dagang kan nih hari? Ya dagang, Tante. Masa mau libur lagi? Bagus. Emang mesti gitu. Lu kan kalau diingetin suka pura-pura lupa. Lu mesti inget tuh. Utang almarhum emak lu tuh 50 juta. Itu kudu lu cicil. Iya, Tante. Kan aing kudu juga. Gue belum kelar ngomong. Lu juga belum bayar uang kos antara lu sama si Rohem nih, belum bayar selama tinggal tempat gue. Udah gitu, biaya sewa gerobak lu nih selama nginep di tempat gue tuh di garasi gue, lu juga belum bayar. Yang pura-pura lupa lu. Udah, sekarang lu yang ngomong. Iya, Tante, tapi kan aye kudu nabung dulu. Iya nggak? Baru aye cicil tuh utang-utang almarhum mama aye ke Tante. Gue kagak mau tahu, itu bukan urusan gue. Pokoknya urusan lu, lu kudu bayar sama gue, titik. Iya, Tante. Bang Dede. Apaan, Im? Maaf ya, hari ini Roy nggak bisa bantu apa-apa. Im, ini bukan urusan Oim, ini urusan Bang Dede. Udah, Oim kan ngantuk, mendingan tidur aja mendingan nih. Kan ini belum kelar Bang semuanya. Semuanya biar Bang Dede yang ngerjain. Udah, Oim mendingan tidur sana ya. Makasih ya Bang. Iya. Ya Allah, padahal ayo udah nyari rezeki yang halal ya Allah. Ya Allah, berikan selalu saya rezeki yang berkah, yang halal buat diri aye. Supaya utang-utang almarhum mama aye bisa lunas ke Tante Dela. Amin. Siapa kamu?